Oh, haleluya. Ariko nkunda Imana iragaheza kikugira neza. Amen. Haleluya. Imana igira neza. Mwijoro ukarara urarira, ukabona umenga nta nzira, ukabona nta gishoboka. Ariko mu gitondo ukavyuka uvuga ngo Mana byagenze gute? Bakunzi bahora CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Nje imbere yawe Mana ngushima, nje imbere yawe nkuririmbira, nje imbere yawe ngutazira, mvuga ngo uri mwiza kandi ugira neza. Urera kandi uragororotse, ntumeze nk'abantu kandi ukora nk'Imana. Kandi ngushimira ko yaba nawe basenga batega amatwi ukabumva kandi ukabagirira neza. Wa Mana we ndagushimire gute, nta majambo akwiye mfise kugushima no kukuvuga ubukuru bwawe, kuvuga ukwera kwawe, kuvuga ineza yawe. Mana we urandenga, uri gitangaza. Uri Imana iturinda ku murango no mwijoro, uri Imana ituzigamika tuzigamira abacu, uri Imana idutabara uko bukeye nuko bwije. Umutima yacu reka guhimbaze kandi gushime, kandi nawe aho uri ku ntebe yawe unezererwa amashimwe y'abana bawe. Urakoze wa Mana we, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, mu izina rya Kristo Yesu nsenze gutyo. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kubaganiriza uyu munsi riravuga ngo wizere uhoraho kuko ari ifise ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Haleluya. Wizere ikindi kintu icyo ari cyo cyose, kandi ntutege ubwoba n'icyo ari cyo cyose. Menya ko integuro y'Imana nta muntu n'umwe ashobora kuyihindura. Haleluya. Imigambi y'Imana nta n'umwe ashobora kuyihindura, nta satani, nta abadayimoni, nta bakuroga, nta bakurogesha, Imana itavuze nta n'umwe wundi afise ijambo rya nyuma atari we. Haleluya. Ni benshi twabonye, ni benshi twumvise bahuye n'ibintu, ndetse abaganga bakababwira bati urumva genda witegure, ati nta n'iminsi usigaje, ariko ukabona amaze imyaka 40 akihari. Haleluya. Kuko Imana itaravuga ntaco umwana w'umuntu yovuga. Haleluya. Reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi igice ca 30, turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 5. Uhoraho ndaguhimbaza kuko wankuye hasi, ntukunde ko abansi banje banyigamba. Uhoraho Mana yanje, naragutakambiye urankiza. Uhoraho waduganye ubugingo bwanje ubukuri kuzimu. Wankijije urupfu ngo simanuke ngo nje muri rwagobo. Muririmbire Uhoraho ishimwe, yemwe bakunzi biwe. Mushime izina ryiwe ryera, kuko ishavu ryiwe ari iry'akanyisase, ariko ubuntu bwiwe bwamaho igihe cyose. Umuntu akiriho ukurira korarira umuntu mwijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Amen. Dawidi murumva yuko yariko arashima Imana. Haleluya. Ariko araririmbira Imana, ariko arayitazira, avuga urukundo rwayo, avuga ineza yayo, avuga ubuntu butangaje bw'Uhoraho. Nguhoraho ndaguhimbaza kuko wankuye hasi, ntukunde ko abansi banje banyigamba. Haleluya. Dawidi aravuga ati iyi Mana ibi byose byambaye ko, inzira naciyemwo, ibyago nahuye navyo, Imana ntiyigeze indeka. Haleluya. Rero aravuga ati nta yindi Mana nkwiye guhimbaza, nta yindi Mana nkwiye gutazira, nta n'ikindi nkwiye kwirata uburinzi bwayo, nkirata n'urukundo rwayo. Haleluya. Haleluya. Uyu munsi abana b'abantu turirata ubwenge dufise, turirata ubutunzi dufise, turirata ubwiza Imana yaduhaye, turirata ibi na biriya, turirata abana dufise, turirata amashuri twize. Umva ivyo nubusa, ariko wirata Uhoraho. Haleluya. Umushimira, umubwire ngo ndagushima ko ari we wampaye abana beza, ndagushimira ko ari we wampaye kwiga amashuri nkayarangiza, uti ndagushimira ko ari we wampaye iki n'iki, uti ndagushimira ko ari we urinda intambuko zanje, ni wewe undinda sinziriye, ni wewe nja mu gisagara kandi dukangarukana amahoro. Umva amashimwe yose yagarukane ku Mana. Haleluya. Niwa wadandaje ukungu kushimira Imana, uti ndagushimira ku bakiriya wandungikiye, ku mugisha wampaye. Ntiwirate ko uzi kudandaza gusumba abandi, ntiwirate ko wewe wize amashuri ukaronka akazi keza, ugashimira Imana. Haleluya. Kuko hari habize nkayo wize batagafitse. Haleluya. Haleluya. Donc ikintu cyose ugishimira Imana.
wavyutse ushobora gutambuka ukumva mu mubiri ni sawa, uvyuka uvuga uti Mana ndagushimiye ko mbyutse mbasha gutambuka, mbyutse mbona, urumva ukaba uvyutse wumva ufise indirimbo mu mutima uyishimira uti ndagushimira ko mbyukanye umunezero. Haleluya. Nta kintu kibaho nk'iyo ubyutse wumva ufise umunaba, ukumva urijiriwe mu mutima utazi n'icabaye. Iri uvyutse wumva ufise umunezero mu mutima, ni ibintu vyo gushima. Haleluya. Rero Imana dukwiye kwishima iminsi yose. Haleluya. Ngo Uhoraho ndaguhimbaza kuko wankuye hasi, ntukunde ko abansi banje banyigamba. Uhoraho Mana yanje, naragutakambiye urankiza. Haleluya. Dawidi yarahitakambiye arayibona. Haleluya. Haleluya. Nawe uyu munsi warahitakambiye urayibona, kandi n'ubu hari ibyo ukizigako, nico gituma ukwiye kuyironderana umutima wawe n'ubwenge bwawe bwose. Hari ibyo ukizigako, erega ukiri muri uyu mubiri urayikeneye. Haleluya. Urayikeneye. Urumva? Uhoraho Mana yanjye, naragutakambiye urankiza. Uhoraho waduganye ubugingo bwanje kuzimu. Haleluya. Wankijije urupfu ngo simanuke ngo nje muri rwagobo. Dawidi yarabonye urupfu kenshi. Yarabonye urupfu kenshi. Ariko Imana igenda igira iki? Igenda imurenganya. Ari akana gato karagiye intama, kakabona intambwe iragiye gufata umwagazi, kakayisimbirako, kakayikura mu kanwa k'intambwe, hama kakayitabagura. Haleluya. Gose urupfu bari babonanye. Ariko Imana ikarumurenganya ngo idubi ikaza. Ariko Imana ikamuha imbaraga zo kwica iyo dubu. Haleluya. Akabona agihagiye kurwana Goliyati, yega n'Imana yamugwaniriye. Goliyati ariko kumwica ko abandi bose bari batinye, ariko kuko yari yizigiye Imana yiwe. Haleluya. Iramusimbye urupfu rufata Goliyati. Haleluya. Dawidi yari yizigiye Imana yiwe. Haleluya. Nta kintu yatinye ko yaraza ati Imana turi kumwe, nta kintu na kimwe gishobora kuntera ubwoba. Haleluya. Abansi naho bohaguruka ntibashobora, kuko uri uwumfumbase arakomeye, nta muntu n'umwe ashobora kunkura mu kiganza ciwe. Haleluya. Ngo muririmbire Uhoraho ishimwe, yemwe bakunzi biwe, mushime izina ryiwe ryera. Haleluya. Imana nta handi b'abantu b'Imana, iba mu mashimwe y'abana bayo. Haleluya. Uyishimisha umutima wawe, uyishimisha ibyo yaguhaye, uyishimisha ubutunzi yaguhaye. Haleluya. Ushimira Imana, kuko iri kurakora ugakorera abana b'Imana, ubu uri gukorera Imana, kuko murazi ko Imana Yesu ngo azotubaza ngo nari nshonje, ngo nari nshonje murangaburira, ngo bazovuga ngo twe twahuriye nawe ngo tukugaburire, ngo bijya wahaye umwe mu bashonje, ngo nije wabihaye, ngo nari mwibohero usangayo uza kundaba. Userutse ku bantu bafunzwe, ubukoreye Imana, uri kurahimbaza Imana. Haleluya. Iyo uri kurafasha wambitse abakene, ubu uri kurahimbaza Imana. Haleluya. Kuko Imana ishigwa hejuru. Ariko urazi kubona nk'umuntu utazi, ukabona aragusanze mu bitaro cyangwa gusanze mu ngorane urimo, akagukemurira ingorane ufise, noneho si Imana muba mubonanye. Ubaye igikoresho cy'Imana, kandi uri kurashimagiza Imana, Imana ishigwa hejuru. Ashobora no gukizwa kubiri iyo act ukoze. Haleluya. Rero duhimbaza Imana. Haleluya. Ngo muririmbire Uhoraho ishimwe yemwe, ngo ishimwe yemwe bakunzi biwe, mushime izina ryiwe ryera, ngo kuko ishavu ryiwe ari iry'akanya gato, ngo ari ku buntu bwiwe bw'amahe igihe cyose, ngo umuntu akiriho. Urumva? Dawidi aramenya neza ko Imana, kuko nawe hari amakosa yakoze, murabizi. Murazi ko yakoze amakosa, ariko imbabazi z'Imana, imbabazi z'Imana yarazironse. Yarazironse ko yikubise imbere y'Imana, arikumbagaza aribwira ati jewe mama yansamiye mu cyaha, ndi umunyantege nke, Imana mbabarira ntabara. Imana iramubabarira. Iyababariye Dawidi nikubabarira nawe uyu munsi. Nikubabarira nawe, ushaka kuba uri mu ntege nke, n'ukuri hari icyaha kizingira ku muntu, ariko bisaba ko ukimenya. Dawidi yaracihanya cyane kumugaragara, aracandika n'uyu munsi tuzi ibyaha yakoze, ariko hari ibyaha tukora twebwe riguma ribanga hagati yacu n'Imana.
canke hagati y'uwo wacaturiye ni nawe. Ariko Dawidi yihaniye kumugaragara amahanga yose azi icaha Dawidi yakoze. Haleluya. Imana ngo imubikire imbabazi. Haleluya. Urumva ngo ishavu ry'Imana ngo nakanya gatarika imbabazi zayo zihoraho. Haleluya. Kubwira umuntu w'Imana ngo ntutinye ngo kurira korarira umuntu mwijoro ngo ariko mu gitondo impundu zikavuga. Uyu munsi ushobora kuba usugerejwe, nkunda kubivuga, ariko iyo wizigiye uhoraho ukunda muri amaso kuri we. Haleluya. Nikangwa mu gitondo yovyuka byose yabirangije, uri mu mashyi muririmba utazi ukanibagira ibyabaye. Haleluya. Ariko nkunda Imana iragaheza kugira neza. Amen. Haleluya. Imana igira neza. Mwijoro ukararurarira ukabona umenga nta nzira, ukabona nta gishoboka, ariko mu gitondo ukavyuka uvuga Imana byagenze gute, ugatangara n'ingene yabikoze. Haleluya. Haleluya. Kuko atakinanira kandi ikunda abana bayo. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mugira umunsi mwiza. Turahiriwe ko tugufise ku Imana, turahiriwe ko tugufise ku mutabazi, turahiriwe ko tugufise ku mwongere mwiza atananirwa kandi adukunda urukundo rutangaje. Wuzuye imbabazi, wuzuye kugira neza. Ugirire neza rero abana bawe, Mwami Imana, n'abari bacitse intege basubire bakomere, bamenye ko twegamiye umugabo akomeye atakimunanira kandi atanikimusoba. Uzi vyose kuko uhagarara mu itanguriro ukamenya ibiri mu iherezo ry'umuntu. Nta n'umutazi, iyicara ryacu urarimenya, ihaguruka ryacu urarimenya, ivyo dukora byose ubibizi Imana. None ndagushimiye kandi ndakuninahaje ko ijambo rizakigura ubushobozi mu mitima y'abana b'Imana, abari bafise ubwoba bugashira bakakwizera, bakaguhimbaza, bakagutazira, kuko ari wowe ushobora byose. Urakoze kuvyumvise kandi kwemeye kubidukorera. Icubahiro, ishimwe bibi vyawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Mwarahezagiwe. Mugira umunsi mwiza.